Окреме тото питанє себе поставяю овоцаре, бо защита процив мразу вимага праве ноцни активносци од 4 годзин рано або и скорей, кед обчекуюци мраз, овоцаре треба же би палєли влажну сламу або други орґански одрудки з цильом защити квиткох. Управа за защиту рошлїнох Министерства польопривреди препоручує каждому власнїкови або хасновательови овоцнїка же би на мейл agromere@registar-uzb.rs або на телефон 064 881 8449 поднєсол вимогу за одобренє рушаня. У вимоги потребне написац мено, презвиско, число особней карточки, адресу зоз хторей ше будзе рушац, число польопривредного ґаздовства, локацию дзе ше будзе робиц, а тиж и датум и час роботох. Дозвола будзе важиц лєм за тоту ноц, а одвит од управи ма сцигнуц за найдлужей 48 годзини. Од 5 годзин рано по 20 годзин шицки польопривреднїки по валалох хтори маю менєй як 70 роки можу шлєбодно робиц по польох, а старши муша найсц младших хтори им буду робиц. За польопривреднїкох по городох, а єст и таких, гранїца 65 роки. Тоти правила важа по шлїдуюцу обяву нових правилох.